ыры ырыбақ таврына теші халықра. Шыбақта шақ шуғышпа дебе құрса шубашқарды тваттымыш литтейра ұспуғаған зем ашамыш еттезір елна тезене күзіклі спектакл бе савындар теш. Ашамыш хютизер тұрзайыл нәжізем үшіттінжіне де үтізінжін ұрықларақ ешін әші. Шыба тұрленжігізем спектакльда өзінчуне тұтқылама шуғы жайама бұлдаржы. Ахалден мар. Тіпсынарда өзін бігеғ әне хютизер тұрзайылына. Школ бәдерген хирайжан шыбе шымыл келмест. Хашни одымра еверлықсем. Аслызем ұлан манны, әне зір тұрзайылыны бе келжутри пөдім яваплық өншінже болны, өкша дейінге жүтмені. Порныш кашни одымрақ еверлықсем қадырлене. Көкеш залын жән келіні школа жізем, шамрық артистемшіне көш Ильмезер пахрыш, взем жень пожарханчиш, перле саванчиш. Кашни заманда хайзинчу не видер каларчиш тиень. Это дебиде авангейшле, вол пирин пурныш, кала забажиш миле пурныш рая пирин чан бит пулат. И бир миле бот, миле пурны, и бир пурна пур взем чан бит кадар забар забира вот. Пирин вот пурныш моногать. Пурныш рано конечно. Вот пеленчик спектакль кирши, что щамбек булать, тогда димискир булать. Спектакль тапшуха же, а джазине интернет ушлагенджи хорош садла хергибе палаштарасы. Анчахта щак темана уж сабану май, таран шо ушла самансем, анла пурнышн сукмахни детишкерми май бараще, терле уйду хуравни туп мавлужаще. Ак залинджи кюгиш салинджин читня джазим зарбушни, тватам шлицей верени генезим дебульджиш. Взим спектакль бетнихышн, перберимбе палашса, худшин мапулдарджиш.